Hello, komatne lo? Kali, dak ke. Anta chiti pokhet lo. Nangli komatne? Dai, chini ni ma, cholom pen nangkong ver abang he. Kalai lo. Cholom pen nangkong ver abang he. Neli ke hati bilo. Neli te abang chingki puti jo. Non malang, Christmas ot, neli hem neli bang neli pu. Aching tung ong lo. Kalang ma. To, chok ji. Komat pen ko chingki ke? Dujo jo neli ko komat ni. Cholom nangkong ver abang tho. Anta neli long nangkong ver pina. Nang mane kopilo ni? Please pen nangchethanji ma. Ne mane, ne mane juno piti. Mo ne ke hem ajuno ne tin patalo na. To, please nangchethan tha he. Non number kimi apilo. Dujo jo neli ko. Tasi amen karjulo komat ni. Mo amen arju LT. Akur pe arju semen. Oh bhai, arjuno, arjuno, arju sera nangchethan sera. To, please pen amen nangchethan tha he. Oh my God, koson ma chethan pulo. Chethan ta pon ta. Hello, arju ma. Ne mane juno piti ta. Mo nangtum arju lo pini keso ye pu. Ta, ta te arju ga ya. Is, ne yang sam ta ye, herak du. Herak om ke. Ne mane juno piti. Ne mane ke Rose puti. Upaya, amen ke Jumi. Koson ko amen ke? Dujo ta ko, ne chingki lang. Kopisi juno si lang, an amen ke Jumi tangte. Ne ke nang amen ke Jumi karjulong anta, iring mi thu jai jai dolo. Pu an amen ke Jumi, lapen pu an nangsi kelang. Ne karjulong anta, ining misam chin na. Ko, amen ke Jumi ko, chihok ong, amen ke Jumi. Ai ko ne hanta number aphi tha de, ne hem chingki dam, jai lang ko, ne chepangsam jat lang. Than ko than ho chingki longpo, ne chingki dun, delang chingki dun, ne chepangsam jat lang. Non number kimi mati ko, lang ta, chinang pu hai ke bro, lai chihok lang po, yes, itok lo ko, ne ke time pass, hai. Chingki dun bang kana bro, dei, ekdom, ne number aphi dun bang ko, ne ta chingki dun, chabai apai pa chingki na he, dei. Ante, nang ke nang men ke chethan elo, nang kur ke ante nang chethanji ma. Kalang ma, to, chok lo. Thank you lo dei ha. Kopulo bhai, akur ke ante. Oh, bro, chok nang poi, ong sa pitch puri tet lo ko. Oh, bro, lucky bhai, lucky. Oh, hello, nang men nang kur arju le pon nang ning oi dei ha. To, chok, thank you. Ni oi. To, thank you, ni men nang chethan elo, nang men pa nang chethan tha. Please pen. Chok lo Dujoy ke, to please pen nangthan tha. Oi bhai, itum ante amen karjulo, koson chethan po ke. Nang nang kopilo nang ning matha ante. Ne ning matha ante, koson ba amen than nang ma pu. Chok chok bro, than dun. Than dun, ning than dun. Oh hello, ne men butter pu. Anta jirpo jirpi atum ke han butterfly pusi nang han. Ta mane ne men butter pu ma, butterfly pu nang irko. Jo. Anta ahokpet ne men binong ke butter pu. Lahen lo. Ne men juno piti. Athema jirpo, ala nang men Rose pina. Lasi ne men butterfly puji binong kok lo ti. Athema bro, chinilo bo. Rose apu an ke butterfly si sok sok, ma kali ma. Kalang bro, you great idea. Ba, nang men Jumi ai. Ba, itum mane amen ke, kachelong ba ethek bo. Amen ba pachetong. Ne men ke Rose, nang men ke butterfly. Athema nang butterfly pu nang irki nang, nang jathek ong apotlo ma, mate kopilo ma. To, ta te chokpo, mana ke chingki bom nang dei ha. Bye bye, see you. Oi to, oi to, chingki bom nang, chingki nang. Okay. Oko bhai chihok ong, asi Jumi ateng te, arje ta mepikji ko la. Asi Jumi senji ma bhai. Damsaiji bo. Oko bhai ning arong ong. Hui ko, damsaiji le pura. Asi Jumi ateng te, wo mainu asi anta pipi kok ko. To bro hote, mo ne sam chetong thang dei ho. Best of luck. Best of luck ma jana, number nangpi ko. Don atum nangtha. La chongri ta nangchepadok lok lo. La number nangpi mek lo. Anta don atum, ne thelo ke dite. Iphan nangpajam di, kali ma. Ne kachingki arloso alam kopilo nangchingki nangpo. Ne thelo number pipe, chongbi aphan ke. Bonta don atum, arloso abang ke ahoksi amen nangchethan lo. Bonta, bonsitame, ne abang si pachobai detlo. Abang ke, ne chokche detlo, lasi don atum, nangji-ai dian. Lasi don atum, pini avideo abang ke lapu-an ingtonthu lonang. Mo non puthot kevangji avideo along angko chetongthu lonang. Ne kachinghon korte ingjir lapen jirpo jirpi do-an aphan ta kardom pajirlo dei ho, kardom. Lapen kurvangthu. To tangte damthulang. Nanglitum tame dome thakme dei ho.